Gözü tanık olarak ifadem var mı? Cile koşma kırım telefon kız bu babam kaçar. Bu beyaz. Şu korkudan. Böyle kişi.